kami meneruskan perjalanan lagi. Tadi memancing seketika di kawasan Simpang 4 dan sekarang meneruskan perjalanan lagi untuk mencari bekalan umpan. Nah, kami sudah kehabisan umpan, sekarang teruskan perjalanan dulu cari-cari umpan. Maintain geng di belakang nih. Steady ya orang, standby ya orang nih. Yang di depan nih pun, depan kaleng-kaleng juga, steady juga. Okay, guys, jadi kami teruskan dulu perjalanan di dalam kembara. Guys, jadi kami coba cari umpan dulu di kawasan Kampung Simura ya. Di kawasan laut sekali itu juga ini dia Kampung Simura. Jadi apa yang menariknya di sini? Kalau kita tengok dia punya kawasan pemandangan nih sangat cantik ya guys. Jadi ini antara kelebihan orang yang hidup di kawasan laut lah. Pemandangannya indah ya. Tepi-tepi dia nih cantik betul. Dan menariknya Kampung Simura ini pun ada masjid, Pak. Yang warna kuning-kuning. Jadi kami cari umpan dulu di sini untuk sedikit bekalan lah untuk memancing. Oke, jadi kita singgah dulu di kawasan Kampung Simura. Itu dia guys. Kampung Simura, cari-cari umpan dulu. Jadi kalau ada yang pergi laut mau singgah sembayang pun ada masjid juga sini. Terbaik guys. Mantap. Oke, jadi ini antara view di kawasan Kampung Simura ya. Ini antara gambaran-gambaran kehidupan di bagian laut. Iya kan, sini banyak. Ada sama video. Ini dia guys. Main TV juga sini lah. Jadi kelebihan tinggal laut nih, kalau mau cari hasil laut turun saja di laut. Yang penting rajin mencari, jumpa lah tuh makanan-makanan seafood. Ini kelebihan orang yang tinggal di laut. Mantap. Legend guys, perahu Simura Boy. Itu perahu lumba legend satu, legend satu. Jadi di Simura ini kami tidak jumpa umpan, kami coba cari umpan di kawasan kapal yang menarik pukat lah. Terpaksa lah untuk mencari umpan pancing. Oke guys, jadi kami tidak jumpa umpan di Kampung Simura nih, sebab bekalan udang dorang sudah diantar. Jadi kami coba mencari bekalan umpan di kawasan kapal yang menarik pukat lah ya. Jadi kami dalam perjalanan mencari kapal dulu, dan sekarang keadaan angin di kawasan laut ini sangat kencang. Topi berat saya pun tangkat-angkat sudah nih. Jadi emang laut seronok guys kalau kita kembara di laut, menguji kesabaran physical, mental, dan menguji kita punya daya tahan diri. Oke, teruskan bersama channel. Bagian kapal nih lah, jadi harap-harap ada umpan di sini. Oke, jadi kalau ada orang-orang yang pergi ke kawasan laut Kampung Segelit nih yang kekeringan umpan, boleh coba di kawasan-kawasan begini. Tidak ada. Cantik suasananya guys. Kena lagi dengan ombak-ombak begini. Wuih, macam kena belai oh. Kami sekarang perjalanan di
menuju ke kawasan Simagun lagi ya untuk mencari umpan. Tapi keadaan mendung. Jadi kalau hujan nih memang ruara aja nih lah. Oke. Tapi yang di belakang nih memang masih steady lagi lah. Maintain. Buang begitu siapa itu? Kasih jalannya saja. Perahu-perahu di kawasan laut nih laju-laju ya. Ya kalau untuk mengenal perahu yang laju, apabila dia lalu di kawasan laut nih, dia punya ombak hasil daripada gerakan perahu tuh agak kecil. Macam inilah. Kecil. Tapi kalau perahu tu dia jalan di kawasan laut, ombaknya besar itu agak lambat sedikit lah. Ya. Ini memang jenis laju nih, tidak berapa berombak.